glywch chi'r un am y bachgen bach oedd yn galw Blaidd. Dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Blaidd! Blaidd! Blaidd. Wel, mae Bungie wedi bod yn neud hwn ar gyfer Destiny, ond yn lle cael ei anwybyddu, mae pawb wedi prynu'r gêm. A dyna fo wir, dyna stori gêm diweddaraf Bungie. Marchnata mawr, gêm bach. Mae sawl person wedi cael ei gyndeirio, achos fod e'n anodd adolygu Destiny. Pam? Achos dyw'r gêm ddim wir yn dod yn fyw wedi cwblhau'r peth, a mae'n cymryd spel i cwblhau. Felly mae'r pobl na sy'n fel arfer yn aros am adolygwyr i osod barn wedi goffod aros spel i weld beth oedd y syniadau a teimladau tuag at y gêm. Ond ta waith, peth bach digon od i ddweud am gêm, ond mae yna ddigon o bethau od i gael yn Destiny. Ac am enw wmff yn de. Destiny! Efo jazz hands. Ond hoffwn wedi bod yna yng nghyfarfod cyntaf Bungie ar ôl gwerthu Halo i Microsoft. Iawn de boys, unrhyw syniadau? Gallwn ni wneud Halo, ond esgus fod e'n MMO. Ar ei ffen mynd iawn, ar ei ffen. Rwy'n cael boes Activision ar y ffôn. Hawdd wneud hwyl wrth gwrs am ben sy'n mae pethau'n edrych, ond dyna wir sut mae'r sefyllfa i'w gweld. Halo arall, ond efo chroen dipyn bach yn wahanol. A pam lai wir mi oedd Halo anferthol? Mae yna gymaint o Halo yn Destiny, syniadaeth o filwr arwrol iachau byddynol ryw, cyfaill bach robotaidd, gelyn am y ranc efo AI sy'n gwneud iddyn nhw wneud yr un peth, sef mwy na lai cuddio trwy'r carreg. Mae hyd yn oed naid bach floaty. Ond falle wedi wneud o'n rhy bell ymlaen fan hyn, falle fyna rhai ohonoch chi heb brofi Destiny, falle fyna rhai heb brofi Halo. Wel, i grynhoi, gêm seithi yw Destiny a chithau yn gweld trwy llygaid eich cymeriad tra'n crwydro amgylchedd y gêm. Ond eich bod yn rhannu'r byd efo gymyddion eraill, achos taw go iawn, MMO yw Destiny. A dyma'r sefyllfa, yn y dyfodol mae'r ddynol rhyw wedi datblygu i fodoli ar blanedau diri yn ein system sol bach ni fan hyn. Wedi troi y blaned Gwener i fod yn fyd jungle, gorsafau ymchwil ar ein lleiad, dinasoedd ar mawrth. A beth yw'r esboniad am ein esblygiad, ymdrech a dyfal barhad? Can rifoedd o ymchwil ac ariannu prosiectau arallfydol? Na, dim o gwbl, cwrdd ac alien a fe'n sybrwd y cyfrinachau yn ein clistiau. A dim alien arferol chwaith, siap pel arno, a hwnnw'n bel anferthol milltiroedd ar draws. Yn anffodus, dyw'r parti ddim yn parhau. Mae yna idiom dda am roegwyr ac anrhegion, achos mae gan yr alien yma, The Traveller, i'w rhoi ei enw cywir iddo, ambell elyn. A pan dwi'n gweud ambell elyn, dwi'n golygu mwy neu lai pawb arall sy'n byw yn yr holl ffurfadden. Pob planet ni'n teithio iddo, yn ystod y gêm, mae yna rhywun efo bach o beef. Dyn nhw ddim yn hapus o gwbl. Pam? Wel, dim syniad go iawn. Be mae'r boi ma wedi wneud bod pawb mor grac? Does dim llawer o sôn am hwnna. Does dim llawer o sôn am ddim byd efo stori. Pwy yw'r gylynion? Lle maen nhw wedi dod o? Beth maen nhw'n wneud? Lle mae'r Traveller wedi dod? Dal, dim syniad, dim o gwbl. A mae'r sgwennu yn gyffredinol yn sâl. Draxus was one of the worst plagues this system has ever seen. Without their Kell, houses usually turn against each other. We may finally have broken their hold on the Academy. Felly ymladd mae person yn neud yn Destiny, llawer iawn o ymladd. Waldio boi fan hyn, grenade fan draw, reiflen bach i dyn rhyw foi fan yma. Mwy na lai yn di-stop. Mae'r profiad yn un llym, mynd nôl tro ar ôl tro i'r un llefydd, ail droedio'r un amgylchedd, gan taw ardaloedd bychan iawn sy'n ymddangos ar y planedau yma hefyd. Mwy na lai fel Google Earth, ond yn dangos ond Aberdai Gwesyn yn unig. Wedi dweud hwnna i gyd, dwi wedi chwarae yn ôl Bungie.net 62 awr o gêm. 62 awr. Felly y cwestiwn yw, sut? Sut mae person yn dod o hyd i'w hun mewn sefyllfa lle mae'r stori ac ardal gêm yn ddigynnwrf wedi treulio dros 2 ddydd yn ei fyd. 2 beth sydd wedi ynghaethweisio, gweithred gêm llyfn, mor llyfn, just fel croen hyfryd Mari Lovegreen ac elfennau RPG.
Y peth cyntaf na, gweithred gêm, dychmygwch caramel a'r heinen o fahogni yn gorffwys ar goesau Iolo Williams sy'n ymlacio ar wely o pantherod. Smooth. Neu drwy'n Gymraeg. Just ddim yn gweithio'n Cymraeg yma. Ond perffaith. Just perffaith. Teimlad y cymeriad yn eich llaw, dwyster a dawns ac ei ymddygiad wedi wireddu mewn modd sôn hwyrus a synhwyrol. A mae'r dealltwriaeth yna'n unfryd. Os oes iaith gamepad ynddoch, yna mi fyddwch yn gwybod yn union beth i wneud yn y gêm, o'r eiliad cyntaf un. Mae'r weithred yn llifo'ch gweithiennau. Ac os taw'r weithred gêm llyfn sy'n dal eich sylw yn yr eiriadau agoriadol, yr ail beth na, yr elfennau RPG sy'n eich cloi i'r gêm. Does dim byd syfrdanol am y system datblygu cymeriad. Mae i'w gweld mewn gemau diri. Cael profiad, dod o hyd i eitemau ac arian, defnyddio elfennau i wella eich eitemau ac yn y blaen, ond mae'n system ddigon cadarn sydd yn ei dro mewn deuawd efo'r profiad gêm gwych. Glidwch hwn i'r syndod o chwarae gêm seithi person cyntaf, a dwi'n ame fod e mor syml â hynny. Mae'n gweithio i Halo, ac mae'n gweithio i World of Warcraft, felly pam lai? Mae camau gwag yn sicr. Enghraifft, mae'r gêm yn eich gosod fel rhyw fath o arwr unigryw i achub ein bodolaeth. Da ni'n gyfarwydd â syniadaeth llyfr Joseph Campbell, The Hero with a Thousand Faces, a pam fod bod yn unigryw o fewn stori ehangach yn bwysig i unrhyw fytholeg. Ond tra'n crwydro bydoedd Destiny, chi'n gweld eich cydchwaraewyr yn trotio'n pasio, gan dorri unrhyw ddealltwriaeth eich fod yn orchfygol dros bawb a phopeth. Os mae hwn yn rhan o'r profiad, yna pam ddim deall ei effaith a siapio'r stori o'i gwmpas. Ond mae llawer o hwyl i'w canfod pan yn dod ar draws chwaraewyr eraill. Enghraifft, mae Elidir Jones wedi bod yn ymudo efo fi am ambell dro, ac mewn sawl ffordd yn torri fy mhwynt cynharach, taw ond paffio yw Destiny. Wel, mae o, ond hefyd medrwch dawnsio. Dyma Elidir, sef Elliot Squash fan hyn, yn dawnsio. Dyma fi yn dawnsio efo fo. Neidio i fyny ac i lawr. Cael pwyllgor, Sophocleaidd. Trio taclo pobl. Neidio yw farwolaeth. Dawnsio eto. Bach mwy o ddawnsio. Ddim yn siŵr beth yw hwn. Ond tawaith, na i adael chi ar un nodyn. 62 awr. Digon o brawf i mi fod gêm taclus dros ben fan hyn a bod dyfodol disglair eto i Bungie.